Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda jumpa ka kita arah media enda guna membahas kerna renungen PA Morianta i bas minggu enda. Renungen PA Morianta i bas minggu enda tersurat i bas 1 Korinti 15 ayat 22, rikut pe kari 1 Korinti 15 ayat 51 seh 58. Iogeken kami man banta kerina. Sabap bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu. Labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas si engkempirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina. Sabap asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempat si la ermasap-masap. Janah i bas paksa si e iobah me kita. Sabap si ermasap-masap janah si banci mate harus makeken si la ermasap-masap ras si la banci mate. Dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kematen enggo itelen, kemenangen enggo seh. O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?" Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken Undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ola mbewat-mbewat, mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab ietehndu maka labo percuma dahin si idahikenndu i bas Tuhan. Temata i bas minggu enda, doni kematen. Tujunna e me gelah Moria meteh maka Jesus enggo naluken kematen mereken kemenangen. Si peduaken, ngangkai maka kematen e la man kebiarenken. Kekelengen ni Tuhan, umumna kisat kal kita adi ngerana kerna kematen. Sebab adi icakapken kerna si e, mbiar kita terjadi. Tapi itulah realita kehidupan, bahwa kematen e me sada si harus idalani kerina manusia. E makana tupung lit sekalak, entahna enggo ndekah ia sakit, ikatakenna maka, "Kenca kari lit ia, kelengilah anak-anakna," nina. Tapi reh ninta mpegegehisa, "Ula kataken bagena, la tengka," ninta. "Sehat nge kam, sehat nge kam," ninta. Enda me sada perumpamaan si i ja maka kepeken kita manusia mbiar adi ncakapken kerna kematen. Ertina adi ngerana kerna kematen e me hal si tabu denga man banta kerina. Arah si enda kekelengen Tuhan kita kerinana, iajuk kita gelahna meteh maka Jesus enggo naluken kematen ras mbereken kemenangen man banta kerinana. Adi sinin arah kitab 1 Korinti 15 ayat 22 nina ndai jenda tersurat maka, "Sabap bali ras kerina manusia mate erkiteken persadanna ras Adam, bage me pe kerina manusia ipegeluh mulihi erkiteken persadanna ras Kristus." Ertina, senina Moria, makana kerina manusia mate me pagi. Tapi adi manusia e ersada ras Kristus, tentu ia ipegeluh ka pagi mulihi. Iumputi ku ayat si pe-50-ken rikut 51. Perdiatekenlah, kuturiken sada rahasia man bandu, labo pagi kerina kita mate, tapi kerina pagi kita iobah. I bas sada detik, i bas si ngkempirep mata, asum terbegi sora terompet si perpudina. Sabap asum ersora terompet e, kalak si enggo mate ipekeke i bas tempa si la ermasap-masap, janah i bas paksa si e iobah me kita. Ertina makana, si perdiateken maka rahasia Dibata kepeken tangkas kal man banta, maka kalak si enggo mate pagi iobah mulihi, bage pe kalak si nggeluh iobah jadi kalak si la ermasap-masap. Sebab mate e mekapken salah sada hal si secara doni enda masap secara fisik. Tapi adi nakenca pagi reh Dibata si pedua kaliken, kalak si mate bage pe si nggeluh iobah mulihi jadi kegeluhen si la ermasap-masap, bali ras Kristus si la ermasap-masap. Iumputi pe i bas ayat 54, dage kenca si ermasap-masap dingen si banci mate e enggo makeken si la banci ermasap-masap, dingen si la banci mate, maka seh me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kematen enggo seh, kemenangen enggo seh." Ertina maka, ketika si ermasap-masap enda mate, e maka igantiken me jadi kula si la ermasap-masap. E makana kematen enggo talu itelen, janah kemenangen enggo seh. Enda me jadi pengharapenta. Maka kerina pagi kalak si mate, adi mate ia i bas gelar Yesus Tuhan, ia pagi iobahken jadi manusia si la ermasap-masap. Adi genduari konteksna tupung lenga reh Tuhan Jesus si pedua kaliken, kalak si enggo mate, ia enggo masap secara fisik. Tapi kenca reh pagi Jesus si pedua kaliken, lanai ia masap, tapi iobah. Baik kalak si nggeluh pagi, ntah kalak si enggo mate, ketika reh Tuhan Jesus, iobah kembali menjadi manusia yang serupa dengan Jesus Kristus, manusia yang suci, kudus, dan manusia si la ermasap-masap kekal. Kekelengen ni Tuhan, arah enda banci sinihen maka ayat 55 ikataken, "O kematen, i ja kemenangenndu? O kematen, i ja bisandu?" Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Silanjutken i bas ayat 56. Bisa kematen e me dosa, janah dosa ergegeh erkiteken undang-undang. Tapi bujur ninta man Dibata si mereken kemenangen man banta arah Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken si e me makana kita ndatken kegeluhen si rasa lalap. Erkiteken Jesus Kristus nge maka kita ndatken kegeluhen si rasa lalap. E makana nina Rasul Paulus i bas kinitekenna ngatakenca makana, "Hidup bagi Kristus, mati adalah keuntungan di dalam Yesus Kristus juga." E maka Rasul Paulus la mbiar mate, sebab ia tek makana nggeluh pe ia, aminna pe ia mate, ia i bas Tuhan kap. Bage pe man kita kerina Moria ipegegehi kita i bas minggu enda, maka ula kita tabu i bas ncakapken kematen. Sebab kematen e la man kebiarenken nina. Sebab kematen enda e me kerina realita hidup manusia yang harus dijalani setiap manusia. Kuncina genduari, mari sipegegehi kinitekenta. Kai nge si baba pagi guna jumpa ras Tuhan? Atan nge kita pagi guna ras Tuhan? Enda genduari, mari genduari kita merenungken. Enggo nge selama enda si mehulina si bereken man Tuhan i bas kegeluhenta? Enggo nge menyenangken hati Tuhan kita, o Moria, i bas tiap-tiap aktivitas kegeluhenta? Enggo nge keleng ateta Tuhan Yesus e i bas pusuhta? Enggo nge kita patuh terhadap perintah-perintah Tuhan Jesus e? Mari sirenungken enda. Sebab i bas ayat 58 ikataken, "Erkiteken si e, o senina-senina si kukelengi, tetaplah ukurndu, ula mbewat-mbewat. Mejingkatlah kam rusur i bas ndahiken dahin Tuhan, sebab la sia-sia dahin si idahikenndu i bas gelar Tuhan." E maka kai pe genduari jadi rutinitas pendahinta, dahikenlah e kerina i bas gelar Tuhan, sebab arah i bas gelar Tuhan la sia-sia e kerinana. Moria si kukelengi i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, tetapkenlah ukurta, ulalah mbewat-mbewat kinitekenta, ertina ula kita erdua Dibata. Mari, Dibatata tetap sada, e me kapken Dibata si nepa langit ras doni enda, si enggo ipetandakenNa kita arah anak-anakNa Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamatta. Adi bage, sipindolah gegeh man Jesus Kristus, guna pegegehi kita i bas ndahiken dahin kegeluhenta i bas gelar Tuhan, gelah kejuah-juahen jadi sikerajangenta, kemalemen ate jadi milik kita, kesangapen jadi milik kita, janah kegeluhenta terkelin. Kekelengen si kelengi i bas gelar Tuhan. Mulai genduari nari, bagi tujun i bas PA Morianta i bas minggu enda nina, gelah Moria ngangkai maka kematen e la man kebiarenken. Ertina maka kematen e la man kebiarenken, sebab kematen e jumpa kap ras Tuhan. Kalak si mbiar tentu i bas kegeluhenna lenga ia berhubungan kuat dengan Tuhan. Makana guna berhubungan kuat dengan Tuhan, berhubungan yang harmonis dengan Tuhan, mari adakan waktu bersama-sama dengan Tuhan dalam merenungkan, renungkan firman Tuhan dan menyaksikan tentang kebenaran firman Tuhan dalam kehidupan kita. Sebab bagi Rasul Paulus kita erlajar, mate ntah nggeluh pe, adi ras Tuhan malem me ate. Makana arah konvensi GBKP pe ngatakenca maka kematian merupakan realitas kehidupan. Melalui kematian, tubuh kembali ke tanah dan roh kembali ke Allah. Adina tubuh enda mulihi ku taneh, rohta mulihi man Dibata, kai nari man kebiarenken. Sebab enggo isikapken Dibata si mehulina ras Ia i bas Surga. Makana mari sirenungkenlah renungen PA Morianta enda, gelahna arah kita erpengharapen man Tuhan, sidatken kemalemen ate. Janah i bas kita ndalani kerina rutinitas kegeluhenta, sidatken kejuah-juahen, sebab idahiken kerina i bas gelar Tuhan. Bagi Rasul Paulus, tetap ia berserah man Tuhan, sebab ras Tuhan ngenca ia megegeh, ras Tuhan ngenca ia ngasup guna ndalani kegeluhen enda. Bage pe kita kerina senina Moria, i bas la terukuri kita pe kerna kegeluhen enda, mari siendesken kerina man Tuhan, sebab ras Tuhan lit kerina serpang pulahna, janah ras Tuhan sidatken kemenangen, janah la kita mbiar kerna wari si pagi, kerna kegeluhenta. Tuhan Yesus memberkati. Selamat ber-PA Moria. God bless you.